สวัสดีค่ะ Loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Facebook page Thai Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube channel le Lahu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yanˇ yanˇ feu taˇ laˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ le sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, choˬ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le awˬ hkawˇ gaˬ piˇ le, teˇ kaˬ le le gaˬ piˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ gaˬ piˇ le. A naˍ โควิด htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ g'aˇ vuiˇ daꞈ ve yoˬ le. Vuiˇ daꞈ htaˇ, vuiˇ daꞈ htaˇ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ awˬ niˇ daꞈ law k'o a naˍ โควิด g'a k'o le, g'a suh laˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ suh cawˇ kaꞈ le hk'e k'o, awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le nyi ma le awˬ hkawˇ feu piˇ mehˍ le. Chi beuꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ เทคโนโลยี teˇ hpaˍ peh jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ peuˬ k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ caˇ peuˬ laˇ le, awˬ g'aˇ caˇ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o le, laˬ dawˬ leh Laˇ hu hkawˇ teˇ geh na k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ le teˇ geh na k'ai hpehꞈ ve le. Kaˇ daꞈ laˇ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le. G'a na nyi heꞈ ve mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ teˇ hkui maˇ kaˇ kaˇ te leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma naꞈ uˉ te k'ai k'o le, a shu maˇ kaˇ k'o, awˬ bon maˇ g'a naˉ le. YouTube hpawˇ ve chi na k'oˆ laˇ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve le. YouTube hpawˇ ve kaˇ k'o kaˇ-oˬ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le. Facebook hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ loˬ, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve awˬ pon jaˇ le. Loꞈ la leh laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce le, awˬ bon jaˇ le. Miˆ htoˇ-e caꞈ chiˆ le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce mehˍ le. Facebook hpawˇ hpehꞈ Thai Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube ช่อง awˬ meh kaꞈ ชื่อนามสกุล ce, สวัสดีค่ะ เสียงดีทั้งสองคนเลย ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. สวัสดีครับ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ la leh, teˇ pawˆ awˬ hkawˇ k'awꞈ gehˆ te ve naˉ le, kawˆ tuˬ hk'e le k'ai lawˬ le. Oˬ, nyuˇ saˍ g'a caˇ ve ce le, caˇ daꞈ jaˇ ne. Oˬ, caˇ gaˇ caꞈ ne le. Nawˬ maˇ caˇ ve le yaꞈ puiˉ. Yaꞈ puiˉ awˬ naˍ hpeꞈ tuˬ caˇ ve le, naˍ hpeꞈ tuˬ caˇ ve hk'e te leh, suhˆ meuˍ caˍ hehˆ a leh le, nawˆ hk'e geh awˬ tuˬ caˇ ve le, nawˆ hk'e le. Naˍ hpeꞈ tuˬ caˇ ve chi awˬ hk'e caˇ mehˍ jaˇ law k'o maˇ te naˍ maˇ suhˍ. ได้ยินชัด ce le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ haˉ le le hk'e le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ hk'e chehˇ piˇ a haˍ le. Teˇ hk'e chehˇ piˇ a haˍ le. Loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ hkui chehˇ piˇ a haˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a le. piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ca hpfuhˆ chehˇ leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le nawˬ hui g'a ga chehˇ piˇ ve kaꞈ, piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Piˇ ve k'oˆ ve chaw le, hpu shi teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyuˇ shaˍ caˇ ve ceˇ awˬ viˉ paˍ, oˇ ve teˇ g'aˇ le, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ le nyuˇ shaˍ caˇ ve ceˇ mehˍ. Lo caˇ gaˇ caꞈ yaˇ-oˬ. Hk'a dehꞈ caˉ nehˆ leh le. Teˇ poˬ poˬ caˇ nyi gaˇ ve mehˍ le. Nyuˇ shaˍ le. Teˇ nyi k'o g'a ca caˇ la naˍ, k'awꞈ teˇ hk'aˇ le, k'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve le. Chi k'o a laˇ mehˍ le, teˇ nyi k'o ca caˇ la tuˬ ve. Faˆ pun shaˍ kaꞈ g'a caˇ law le. Faˆ pun shaˍ le, faˆ pun chaw awˬ chuˇ bai ve oˇ ve k'oˆ ve a leh faˆ pun le. Awˬ chuˇ bai ve a le faˆ pun le, yoˬ laˇ le. Faˆ pun k'oˆ ve le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve neˉ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 127 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e te leh, Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ le, 638 gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o, taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ la leh awˬ liˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Laꞈ ma peuˬ ehˉ juˆ taˆ laˇ chehˇ maˇ k'oˆ, nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui le nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. รายการ chi teˇ maˬ le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ hpawˇ lehˬ le Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve naˍ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le taˇ leuˉ piˇ le, nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ hpu teˇ hpaˍ ceh tiˉ piˇ daꞈ g'a ve laˇ shaˍ ca hk'a bawˬ a. Hpu shi ceh tiˉ piˇ g'a maˇ heˆ le. Ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ le le le, ngaˬ hui awˬ to aꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ le, teˇ ceuˬ le le piˇ g'a ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'e te leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ te ve chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui ceh teˇ ceuˬ ceh tiˉ lawˬ ve chi hk'e กดแชร์ กดไลค์ le. Aˬ ma te le oˇ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e le, nawˬ hui hk'e le g'a mawˬ piˇ le laiˉ g'aˇ laiˉ moˍ k'o teˇ hpaˍ law k'o รายการ chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ leh รายการ chi teˇ maˬ chi aˬ ma awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve le naˍ le. Chi hk'e ve a suhˍ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ k'ai tuˬ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw le, taˇ leuˉ piˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shehˍ piˇ sheˍ, pehˬ piˇ sheˍ. Coˇ hk'e te ve law k'o nawˬ kaꞈ shu htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve le, nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyuˇ shaˍ caˇ gaˇ k'o shaˍ ca hk'a bawˬ viˉ paˍ นพพล แก้วธารากุล k'oˆ leh le, pa maˇ hpaˇ awˬ laꞈ ceˇ. G'a k'ai g'a k'ai yoˬ. โควิด maˇ cawˬ k'o laˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le, ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ nyi a oˇ pa maˇ hpaˇ awˬ k'ai leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve a, nawˬ nyi g'aˇ meh aˬ miˉ k'o nawˬ awˬ teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ a k'oˆ leh nawˬ kaꞈ law ve ce le, nyiˇ pawˆ gaˬ ve ce mehˍ le. Nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'e gaˬ law leh maˇ tawˆ la mawˬ leh teˇ pawˆ chaw k'awꞈ chehˇ na, k'awꞈ g'uiˇ yaꞈ la maˇ k'awꞈ mawˬ k'o, hk'e te shawˆ hk'e gaˬ leh oˇ k'awꞈ yaꞈ la leh awˬ hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve oˇ g'a hpfuhˆ daꞈ leh po htawˇ, nawˬ g'a hpfuhˆ toˇ ve k'o le, hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui kaꞈ รายการสัญจร le, awˬ baˬ hpawˇ suh k'ai leh awˬ hk'e chi hk'e le ve ca caꞈ e kaꞈ te gaˇ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ laˇ k'o naˉ, chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ sheˍ leh le, teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ ceh meuˇ a leh awˬ hk'e chaw mawꞈ k'aw kaꞈ hpa maˇ beh mehˍ le. Awˬ baˬ hpawˇ chehˇ leh k'o ngaˬ nyi aˉ hk'e te chehˇ laˇ k'o, chaw g'a keu mehˍ le. Kaˇ g'a k'ai kaꞈ teˇ hkui teˇ maˬ ceh tiˉ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ law le, nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ keu k'oˆ ve law le, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la k'o le, a naˬ โควิด htaꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn yuˬ veu laˇ le naˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ hk'e tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma. Awˬ lawn lonˉ ma le, shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ nyi le le le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Nyiˇ lawn teˇ lawn law k'o awˬ hk'e โควิด 19 le, naˬ beuˬ lonˉ, a naˬ naˬ beuˬ lonˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ maˇ k'oˆ gaˬ maˇ cawˬ ve, yaˇ ehˉ te leh chaw mawˇ hk'a geh kaꞈ yawˇ htaꞈ kawˆ e ve le. Maˇ shiˍ maˇ cawˬ le, yawˇ htaꞈ kawˆ e chehˇ ve awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o awˬ lawn ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ ve daꞈ ve sa htaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e shehˆ lawn teˇ lawn law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ข่าวประชาสัมพันธ์ ve naˉ le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ leh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ yaw piˇ ve leh awˬ hk'e awˇ maˬ teˇ maˬ โทรศัพท์ สาย hpaw leh naˇ mai shehˆ สาย hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Gu hehˉ a mehˍ le, tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, naꞈ uˉ maˇ g'a te a, po htoˇ te naꞈ uˉ te a te k'o awˬ hk'e kawˆ ve, oˇ hk'e te cawˬ ve le. โทรศัพท์ maˇ te a, yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ te piˇ a gaˇ shu kaꞈ k'ai piˇ law k'o law k'o awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh le ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve chi ve awˉ lawn le, awˉ lawn ngaˇ lawn cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le. Chi ve lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ e le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ law. Yaꞈ puiˉ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ maˬ awˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ nyiˇ puiˉ laˬ oˬ. Yaꞈ nyi sha g'oˇ htaˇ kaꞈ teˇ puiˉ laˬ le, yaꞈ sheh kaꞈ teˇ puiˉ k'awꞈ laˬ peuˬ a geh heꞈ le ceˇ maˬ awˬ kaꞈ. Chi teˇ ceuˬ chi awˬ mvuhˇ yeˬ pehˇ a le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ a. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ le hto feu laˇ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e ceˇ le saꞈ ca hkaˇ bon le awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le, Htaiˇ miˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 170% hk'e cawˬ law mehˍ le. Maˇ ve yoˬ le. 170% yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ beh hoˆ taˍ ve le k'o law k'o awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le. แม่ฮ่องสอน le, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน leh จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te cawˬ maˇ k'ai tuˬ law le. Hk'e k'o ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh 10 nyi law k'o a ciˉ lehˬ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 40% taˍ leh 60% k'awꞈ beh hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Maˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ, maˇ cawˬ kaꞈ maˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui ngaˬ hui jehˇ chi hk'e te laˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ k'ai teˇ ti ti law k'o chi teˇ hkui ฝนหลวง g'a te chehˇ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ yaꞈ la tuˬ ve le teˇ hkui yawˇ hui jawˇmawˇ mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve le, ngaˬ hui jawˇmawˇ mvuhˇ yeˬ piˇ laˇ ve naˉ oˇ ve g'a te chehˇ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ leh iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ ve kaꞈ cawˬ law le. Iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ dawˇ nawˇ chehˇ awˬ le naˍ le peuˬ laˬ taˇ htaˇ suhˍ ha pa peuˬ la hpawˇ le, nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le มณฑลเหหนาน k'oˆ ve le, iˉ kaˆ tuˬ jaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hawˇ kaˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw le oˇ suhˍ iˉ kaˆ aˬ miˍ lawˬ kaꞈ te leh kaˇ yaꞈ k'aw miˬ k'oˍ hk'aw kaꞈ law hawˇ k'ai chehˇ ve, oˇ teˇ hkui chaw le mawˬ htawꞈ kaˇ tiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve ceˇ hk'e te leh, kaˇ laiˉ hkeh kaꞈ le iˉ kaˆ lonˉ chi vuiˬ le chaw kaꞈ suh maˇ law le. Caˇ laˇ hk'aˇ suh สำนักข่าว BBC hpawˇ รายงาน taˍ ve law k'o le a laˬ hk'e 300 g'aˇ hpaˇ hk'e cawˬ law ceˇ le chaw suh ve le. Hk'e te leh mehˉ a leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Chi a yoˬ mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e paw nyi cawˬ leh suh nyi maˇ cawˬ ve le. A ma te leh k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ le teˇ g'aˇ. Chi a pa taw leh hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te k'ai tuˬ mehˍ le. Hk'e le hk'e k'o nyiˇ law teˇ law ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ le maˇ g'a naˉ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ceˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaꞈ nyi โควิด awˬ lawn maˇ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ cawˬ ve le. Hk'a dehꞈ hto laˇ, Ceˇ le yawˇ hui zuhꞈ muiˉ maˇ k'a caˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ ceˇ le maˇ g'a kaˇ maˇ g'a na k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ a yiˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shaꞈ ca hkaˉ bon yaꞈ nyi a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e le naˍ, maˇ la laˇ yawˇ la laˇ le, nawˬ a ciˉ รายงานพิเศษ le. Nyi a nyi law k'o hk'e naˍ oˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Hk'aˬ hk'e le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le, Sawˉ hk'aw baw awˬ moˍ yawˇ hui chi a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le aˉ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo g'a ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e, 22,000 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 22,000 g'aˇ ceˇ le po hto. Yaꞈ nyi lehˬ maˇ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ law le. 22,000 g'aˇ. Ngaˬ nyi a k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'e 18,000, 19,000 kaꞈ gaˬ leh 20,000 gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o leh yaꞈ nyi 20,000 awˬ leuˉ kaꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ pehˉ loꞈ la ve taˍ tehˆ mawˬ ve teˇ nyi taˍ leh le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le yaꞈ nyi hk'e ma ma teˇ nyi kaꞈ chaw naˬ ve caˇ laˇ chi ma ma taˆ la ve maˇ cawˬ jaw heꞈ le. Yaꞈ nyi lehˬ maˇ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi sheˍ awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ k'ai htaˇ le chaw suh ve kaꞈ, chaw suh ve kaꞈ yaꞈ nyi 188 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve le chi kaꞈ caˇ laˇ mvuh jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o 22,000 a naˍ โควิด tehˆ g'a laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ le teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ รายงาน piˇ le. 22,000 g'aˇ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ hk'e k'awꞈ hk'e laˬ le k'oˆ law k'o, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve chaw chi awˬ hk'e 21 g'aˇ cawˬ law le. 21 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 187 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Htawnˍ yaˇ, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve naˉ, awˬ leuˉ law k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve caˇ laˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ paw daꞈ k'o hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ law le. Peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve chi 672,385 g'aˇ gawˬ law le. 672,385 g'aˇ yoˬ le. Maˇ jaˇ mehˍ le. A laˬ teˇ laˬ laˬ loꞈ-e tuˬ ve le le. Awˬ laˬ g'aˇ kaꞈ gaˬ-e tuˬ le naˍ le cawˬ hk'aw le. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ paw daꞈ taˍ ve hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ le naˍ le. A sheh teˇ hkui 188 g'aˇ k'awꞈ paw law k'o, chaw suh ve hk'a peu-eˬ kaꞈ 5500 hpaˇ awˬ lawn le. 5503 g'aˇ le chi le caˇ laˇ le. Maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ meunˍ g'aˇ teˇ kuiˬ meunˍ guiˬ loꞈ-e ve le. Teˇ kuiˬ hpaˆ loꞈ-e mehˍ le. Naˬ ve chaw 670,000 g'aˇ hpaˆ ve chaw le haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e te leh le. Chi teˇ hkui suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo k'aˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a heꞈ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 17,975 g'aˇ haꞈ shaˉ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve le hk'a peu-eˬ ve haꞈ shaˉ g'a-oˬ ve le, na-oˬ ve naˉ teˇ hpaˍ le. 455,806 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 455,806 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ taˍ ve kaꞈ 211,000 leh hk'e 76 g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e k'aˉ taˍ ve kaꞈ awˬ shehˉ shehˉ g'aˇ cawˬ sheˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la chehˇ ve naˉ, teˇ nyi hk'e hk'e k'o yaꞈ shawˉ htaˇ chi ngaˬ hui paoˇ la chehˇ ve chi hk'e yaꞈ shawˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw g'uˇ suhˍ ve le. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve caˇ laˇ sa taˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ se juˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le naˍ le. Le anˇ htaˇ le anˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo vaccine hk'a peu-eˬ juˇ ve chaw 1,878,096 g'oꞈ juˇ-oˬ law mehˍ le. 1,878,096 g'oꞈ. Hk'e te leh hk'e anˇ htaˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'oꞈ juˇ ve chi kaꞈ 288,908 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh nyiˇ g'oꞈ juˇ gaˬ ve anˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 94,363 g'aˇ law le. Chi ve hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ juˇ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Vaˇ se g'a juˇ k'ai peuˬ ve le. Chi teˇ hkui สาธารณสุข awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laˍ g'uˬ teˇ hpaˍ leh a naˍ โควิด faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'oˆ ve teˇ moˍ leh a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ vaˇ se haˆ haˆ juˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ laˇ chehˇ ve le naˆ tsuhˇ vaˇ se le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le nyi ma sha sha k'awˇ e lawˬ e te leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, chi teˇ hkui le a naˬ Covid pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a juˆ faˍ k'o le, neˇ hui aˉ poꞈ hkoˆ lonˉ naˆ suhˍ maˇ g'a heuˆ tuˬ ve vuiˬ a ve hk'e le k'ai ve naˉ le, naˆ suhˍ laˬ laˇ k'o le neˇ hui faˍ g'a ve aˉ poꞈ htaꞈ tuˬ le, naˆ suhˍ htaꞈ htaꞈ tuˬ ve aˉ poꞈ vuiˬ a ve hk'e le k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ leh le a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ g'aˇ nyuˇ ve, awˬ g'aˇ i ve chaw awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ naˆ tsuhˇ vaˇ si piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yawˇ k'oˆ nawˬ k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ chi juˆ k'o hk'e, 60%, 70% hk'e htaꞈ g'a kaꞈ daꞈ ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ htaꞈ maˇ g'a ve aꞈ kehˉ le, oˇ hk'e htaꞈ g'a kaꞈ hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve pa taw le, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi leh le, ca juˆ e sheˍ mehˍ le. Nyi ma sha sha te leh ca juˆ e le. Nyi ma maˇ sha sha te leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh ca juˆ e ve chaw naˬ hpehꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw yaꞈ nyi hk'aˬ nyi g'a tehˆ g'a le le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ 49 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve law le, 49 g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o, 5757 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Ceˇ mehˍ hk'aw kaꞈ teˇ kuiˬ hpaˇ mehˍ le, teˇ kuiˬ muiˬ le, teˇ muiˬ gaˬ tuˬ ve aꞈ le. Hk'e k'o hk'e, 49 g'aˇ ve chi awˬ hk'awꞈ hk'e hk'awꞈ hk'e awˬ laˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo 19 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Caˇ laˇ liꞈ 19 g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e, 30 g'aˇ chi awˬ hk'e, ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ lo naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. 49 g'aˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve cawˬ laˇ. Yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi htaˇ ngaˬ nyi a k'oˆ ve awˬ hk'e, nyiˉ e ve awˬ hk'ehꞈ chehˇ ve le, naˬ jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e shehˆ g'aˇ k'awꞈ hk'e law mehˍ le. Hk'e te leh, suhˉ lehˬ leh suhˉ nyiˉ ve chaw teˇ moˍ le, oˇ ve kaꞈ 31 g'aˇ k'awꞈ loꞈ e law. Naˬ jaˇ ve chaw kaꞈ 31 g'aˇ k'awꞈ loꞈ e law. Yaꞈ hk'aˇ hk'e te leh, nyiˉ e ve chaw hk'e shehˆ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, 5757 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, gu g'a ve kaꞈ 4893 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve kaꞈ, 800 leh awˬ hk'e suhˍ g'aˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi ve hk'e จังหวัด ceˇ mehˍ awˬ hk'aw ve, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve a naˬ Covid hpawˇ ve caˇ laˇ yoˬ le. K'awꞈ te aˉ k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le, ceˇ haiˉ hpawˇ. Oˇ hk'e le, caˉ leh ceˇ haiˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve 32 g'aˇ cawˬ law le. 32 g'aˇ maˇ heˆ, 48 g'aˇ law mehˍ le. 48 g'aˇ law le. Hk'e k'o 48 g'aˇ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, 12 g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le, 12 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด le laˬ ve naˉ, awˬ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kuˉ hteˇ awˬ suh chehˇ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, kaꞈ to chehˇ ve chaw teˇ moˍ le, 14 nyi kaꞈ to chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, 32 g'aˇ sheh ngaˬ k'oˆ meuˬ ve chi awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด k'awꞈ la leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu la ve ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ ve 48 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, ceˇ haiˉ ve hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ 1836 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 1836 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 48 g'aˇ tehˆ g'a ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a le le, ceˇ haiˉ hpawˇ chi. Ngaˬ hui ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ tehˆ g'a ve chi hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, ceˇ haiˉ hk'aw ceh caˇ laˇ naˉ. Oˇ ve chi awˬ hk'e, aˉ nyi awˬ hk'e เมืองเชียงราย maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi เมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ, ceˇ haiˉ venˇ awˬ hk'aw lo naˉ, อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh, nyiˇ g'aˇ law k'o อำเภอแม่สาย lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh อำเภอเทิง kaꞈ awˬ g'aˇ law mehˍ le, อำเภอเทิง awˬ le. Hk'e te leh อำเภอแม่เจ้า kaꞈ k'awꞈ la law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ ve le, แม่เจ้า chehˇ Laˇ huˍ yaˇ nyi ma daꞈ jaˇ mehˍ le, haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve kaꞈ hpu g'a taˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh แม่สวย kaꞈ k'awꞈ la law mehˍ. แม่สวย kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh เวียงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ, เวียงแก่น kaꞈ teˇ g'aˇ le. Awˬ leuˉ 32 g'aˇ law k'o awˬ hk'e le, mawˇ awˬ kaˍ nu ต่างจังหวัด chehˇ ve yuˬ k'awꞈ la leh haꞈ shaˉ piˇ ve chaw teˇ moˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, 1836 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, gu na ve chi awˬ hk'e, 1453 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 359 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Le chi kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ceˇ haiˉ leh ceˇ maˬ awˬ lawn k'o le k'oˆ laˇ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o maˇ pui daꞈ jaˇ law le caˇ laˇ kaꞈ le. 49 48 g'aˇ le, ceˇ maˬ 49 ceˇ haiˉ 48 g'aˇ le. Hk'e k'o hpaˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ 49 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e te leh จังหวัดน่าน hpawˇ 59 g'aˇ ceˇ, จังหวัดแพร่ 24 g'aˇ, จังหวัดลำปาง hpawˇ 31 g'aˇ leh จังหวัดลำพูน hpawˇ 20 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ lo teˇ g'aˇ ceh tiˉ tehˆ g'a ve ceˇ le. Aˉ nyi htaˇ law k'o 13 g'aˇ tehˆ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ ceh tiˉ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo ve yoˬ. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ na gaˇ ve law k'oˆ ma le, ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด htaꞈ caˉ daꞈ ve kaꞈ na gaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ shu aꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ juˆ k'oˆ leh nawˬ to juˆ oˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ law le. Ngaˬ huiˉ ma ngaˬ le Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˆ oˬ ve le. Saˍ caꞈ hkaˇ bon tuˉ k'o AstraZeneca teˇ g'oꞈ ceh tiˉ g'a juˆ sheˍ ve yoˬ. Teˇ g'oꞈ tiˉ g'a juˆ sheˍ le. Ngaˬ ve awˬ hk'e shawˉ teˇ ha pa mehˍ le, a suhˉ hkawꞈ ha hpaˇ htaˇ kaꞈ juˆ oˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ hk'aˬ g'a hkanˍ maw jaˇ law AstraZeneca chi hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e shawˉ teˇ ha pa k'awˇ ha pa htaˇ le. Teˇ pawˆ nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to tuˉ k'o juˆ biˇ oˬ ve yoˬ le, nyiˇ g'oꞈ le Sinovac le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ pehˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, สายพันธุ์ Delta le Sinovac nyiˇ g'oꞈ chi kaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ g'a daꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ leh suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te a ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Sinovac nyiˇ g'oꞈ g'a ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ g'oꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le booster k'oˆ ve law le, booster le teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le g'a law na taˍ ve yoˬ. Shu juˆ tcuh laˇ k'o juˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o k'e k'e la la ve g'a faˍ jaˇ mehˍ le. A naˍ โควิด chi le dawˇ haˍ jaˇ, tcuh hk'aw mawˇ ca vuiˬ caˇ e kaꞈ le, a lo faˍ taiˍ faˍ na yoˬ le. Alcohol pfuhˇ a leh soˆ sehˉ ve laꞈ sheh kaꞈ pawˆ k'ai la yoˬ le. Mawꞈ k'aw beh ve kaꞈ nyiˇ toˆ nyiˇ toˆ te leh te toˇ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ baˬ k'ai te shaˉ tsuhˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui le awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ a law k'o le, maˇ te a k'o hk'aˬ hk'e naˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ k'ai law le, mawꞈ k'aw hpaˇ maˇ beh kaꞈ le. K'awꞈ kawˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ htaˇ kaꞈ te laˬ k'ai chehˇ law k'o le, awˬ liˇ hpehꞈ k'o le, maˇ hpehꞈ haˍ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ k'aw hpaˇ beh ve chi lehˬ awˬ liˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Taˇ maˍ daˇ hpehꞈ tuˬ la taˇ maˍ daˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o k'ai yoˬ le. A shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ ve le awˬ lawˉ teˇ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai tuˬ ve lehˬ, Indonesia mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ laˇ yoˬ le. Mehˆ k'o zuhˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ meunˍ g'aˇ tehˆ g'a law le le Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 33,800 g'aˇ tehˆ g'a taˍ law mehˍ le. Chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi law k'o kaꞈ, 1598 g'aˇ le yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ mehˍ le. 1598 g'aˇ le. Suh ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve le. Hk'e k'o naˍ baꞈ nyiˇ teˇ mvuhˇmiˬ Philippines mvuhˇmiˬ le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le le. Chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve chi k'o 6879 g'aˇ law mehˍ le yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ 48 g'aˇ law mehˍ le. Peuˬ taˇ k'o le Malaysia mvuhˇmiˬ. Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 17105 g'aˇ chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve ce le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ 195 g'aˇ yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o 22,000 le chaw suh ve 188. Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ k'ai ve le hk'e k'o, Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ k'ai le, Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ. Manˇ mvuhˇmiˬ law k'o hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a ve 8713 g'aˇ ce mehˍ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve caˇ laˇ mehˍ le. Hk'e leh chaw suh ve chi awˬ hk'e 312 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Maˇ suhˍ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ bawˆ daꞈ ve leh awˬ hk'e a naˍ hpehꞈ suh ve hk'aˬ ve ciˉ maˇ naˍ le. Chi kaꞈ Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve caˇ laˇ le. Peuˬ aˉ leh Vietnam mvuhˇmiˬ. Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 8429 g'aˇ law mehˍ le. Chaw suh ve kaꞈ 376 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Peuˬ taˇ leh Cambodia. Cambodia mvuhˇmiˬ law k'o hk'e 577 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ce le. Hk'e te leh 29 g'aˇ suh ve law le. Singapore le. Singapore mvuhˇmiˬ law k'o 100 leh awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve chi mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi gaˬ leh chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laoˇ miˬ le, Laoˇ miˬ k'awꞈ 250 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. 250 g'aˇ tehˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ suh ve caˇ laˇ maˇ mawˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ miˬ Brunei k'o hk'e maˇ cawˬ lawˬ le. Chaw naˬ awˬ suhˉ kaꞈ maˇ cawˬ, suh ve kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ mehˍ le. Chi kaꞈ shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve le, caˇ laˇ le a naˬ hkuˇ ve teˇ chi k'awˇ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ ha pa suhˉ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ yoˬ. Shawˉ pawˍ ha pa suhˉ ngaˇ nyi le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi hiˉ ha pa awˬ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo le, suhˉ yuˬ สวนดอก awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw le, เว็บไซต์ kaꞈ ไปเวียง k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ g'a keu a ve maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh a naˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hkiˇ oˇ maˇ g'a keu keu awˬ meh maˇ keu keu ve teˇ moˍ le teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh suhˉ yuˬ สวนดอก awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ si ca juˆ la hpehꞈ ve ceˇ. 500 g'aˇ le, 500 g'aˇ ceh tiˉ juˆ la g'a ve ceˇ le. Oˇ ve สวนดอก awˬ hk'aw lo mehˆ หอประชุมมหาลัย โรงพยาบาลสวนดอก yawˇ juˆ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ti ngaˬ maˇ g'a k'oˆ heꞈ ve le. Awˬ ti chaw le หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ceˇ le. Naˍ riˍ awˬ yanˇ le 10 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ 10 naˍ riˍ hkawehˇ te leh, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le 1 naˍ riˍ hkawehˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Chi ve shawˉ pawˍ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo le, suhˉ yuˬ naˉ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ leh le awˬ to hk'aw lo a naˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, เว็บไซต์ kaꞈ ไปเวียง awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ tiˉ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ บัตรประชาชน ka veu laˇ leh yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh hkiˇ oˇ yuˬ leh le, a naˬ โควิด 19 faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ faˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh juˆ laˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ lehˬ le, Sinovac ceˇ mehˍ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ suhˉ hkanˍ k'o le AstraZeneca k'awꞈ juˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. สวนดอก awˬ hk'aw lo ca juˆ e k'oˆ mehˆ mehˍ le, หอประชุมมหาลัยเชียงใหม่ Awˬ ti choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaꞈ hk'aˇ juˆ la ve suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสวนดอก ve yawˇ peuˬ walk in ceˇ le. Nawˬ hk'a leh na, ngaˬ naˇ g'aˇ สวนดอก k'ai k'oˆ chehˇ maˇ heˆ, coˇ oˇ ve kaˇ deh kuiˬ le. Kaˇ deh kuiˬ teˇ hk'aˇ mehˍ le, หอประชุม teˇ hk'aˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ laꞈ ceˇ mehˍ le. Juˆ kuiˬ awˬ ti le หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ piˇ mehˆ k'o shu coˇ สวนดอก juˇ loꞈ e law k'o coˇ kaꞈ juˆ ve maˇ heˆ a. Shu naˆ tsuhˇ juˆ laˇ ve chi hk'e oˇ le k'ai kuiˬ te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ juˆ laˇ ve oˇ หอประชุม le. Teˇ hk'awꞈ le le มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ le yawˇ hui lehꞈ maꞈ piˇ kuiˬ teˇ hk'aˇ mehˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ. Juˆ laˇ ve juˆ kuiˬ awˬ ti oˇ kaꞈ le yaꞈ hk'aˇ chi suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo ve juˆ laˇ ve ceˇ le. Yawˇ hui mawˉ laˬ le ca juˆ la ve naˉ le kanˉ te paˍ naˉ le, chi สวนดอก awˬ hk'aw lo ve hk'o taˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ le. Hk'e te leh Ceˇ haiˇ hpawˇ ve chaw law k'o kaꞈ le, เว็บไซต์ เชียงรายรวมใจ k'oˆ ve le, เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ la hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ walk in ve le yaꞈ k'aw juˆ leh le juˆ ve chi kaꞈ le, yawˇ hui สาธารณสุข Ceˇ haiˇ hpawˇ le awˬ nyi awˬ haˉ yawˇ hui hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le, chaw mawˇ leh a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi naˆ tsuhˇ maˇ ca juˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ awˉ lawˉ hk'o taˇ piˇ laˇ ve chaw le chaw mawˇ leh a naˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ a ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ moˍ บริษัท maˇ heˆ ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˇ le เว็บไซต์ kaꞈ ไปเวียง maˇ k'oˆ เชียงรายรวมใจ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu leh juˆ hpehꞈ ve naˉ le chi k'o le, yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ leh a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui awˉ lawˉ haꞈ haꞈ juˆ piˇ gaˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, chi kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le k'awꞈ faˍ taˍ cawˇ ve a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์เดลต้า le India k'oˆ ve le Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui naˬ ve chaw tehˆ g'a ve 221 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ. สายพันธุ์อินเดีย chi le pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw awˬ ha pa taˍ leh le suhˍ ha pa 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo สายพันธุ์เดลต้า le Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve chaw htaꞈ tehˆ g'a ve 221 g'aˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Loꞈ e vaiˇ leh awˬ hk'e suh vaiˇ ve le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o Ceˇ maˬ chi viˉ uiˍ ve teˇ viˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le pehˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 49 g'aˇ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ g'a ve laˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ kaꞈ hk'a kaꞈ laˬ ve le naˍ, ฟาร์มไก่ le g'aˆ hu kuiˬ, g'aˆ hu kuiˬ RPM le moˇ อำเภอหางดง hpawˇ le, ตำบลหนองคอย อำเภอหางดง teˇ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o awˬ hk'e สถานปฏิบัติธรรมไทยหลิง oˇ ve chi kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ law le, teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ คลัสเตอร์ อำเภอสันป่าตอง le leh awˬ hk'e อำเภอแม่วาง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o โกดังกะหล่ำปลี le ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง kaꞈ nyiˇ g'aˇ, a shaˉ htaˇ k'o la yai ceˇ hkui awˬ hk'e กะหล่ำปลี กะหล่ำปลี k'o g'awˇ caˉ uiˍ ve โกดัง awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e โกดังพืชผลทางการเกษตร le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve โกดัง awˬ hk'aw lo le เกษตร hpawˇ ve htaꞈ อำเภอฮอด kaꞈ le nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo naˉ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo หมู่ 11 le, หมู่ที่ 11 ตำบลสามโป่ง อำเภอแม่ริม kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ g'a ve law le, maˇ mehˉ sheˍ law mehˍ lo อำเภอแม่ริม ve kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le chaw naˬ htaꞈ neˇ ve chaw teˇ moˍ naˉ, chaw naˬ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve ponˬ laˬ ve yaˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ le, oˇ ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh laˬ kuiˬ maˇ suhˍ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o awˬ leuˉ law k'o hk'e awˬ baˬ hpawˇ le k'awꞈ la ve chaw 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ mehˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ la ve awˬ te leh naˆ tsuhˇ baˆ siˍ juˆ ve awˬ lawn le, yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ law na chehˇ ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน kaꞈ le, chi teˇ ha pa, hiˉ ha pa ve awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Teˇ ha pa le le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a muiˬ jaw ve le, 300 leh 200 ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a, teˇ ha pa ve 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 500 g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 400 g'a ve le. Chi lehˬ teˇ ha pa pun teˇ ha pa ceh mehˍ le. Laiˉ ha pa pawˇ daꞈ leh maˇ la htaˇ teˇ pawˆ tiˉ ca yehˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ le. Teˇ ha pa pun teˇ ha pa g'a yehˇ peuˬ ve le. Le hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 500 g'a ve naˉ, peuˬ laˇ htaˇ 300 g'a ve teˇ moˍ law k'o le. Hk'e te leh 200 g'a ve k'o 200 k'awꞈ pawˇ k'o le teˇ ha pa ve 400 mawˇ pa caˇ hpehꞈ ve hpu yuˬ maˇ g'a. Hk'e te leh tehˬ a leh teˇ pawˆ tiˉ a ciˉ maˇ la htaˇ le awˬ hiˉ laˇ hiˉ gaˬ la htaˇ ca pa caˇ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Teˇ ha pa pun teˇ ha pa le, teˇ ha pa pun teˇ ha pa le. Hk'e k'o chi kaꞈ le loꞈ la-oˬ ve naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le 18 nyi ve awˬ yanˇ law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ le teˇ g'aˇ ve 230 baꞈ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Tawˇ pa te k'o บัตรคนจน teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ g'a k'o le teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le aˬ miˍ hpfuhˇ le. Teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ aˬ miˍ lawˬ loꞈ la htaˇ le awˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve. Tawˇ pa te k'o nawˬ k'o le aˬ miˍ lawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a le. Le yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa ngaˬ e บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve aˬ miˍ hpfuhˇ g'a hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a le. Aˬ ma te le k'o yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve naˉ le laiˉ g'aˇ na yaꞈ chehˇ law le ngaˬ teˇ na laˇ ve le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ chi g'a hpehꞈ ve le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo chi le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน le awˬ shehˍ hpaˇ leh aˬ miˍ lawˬ htaˇ le awˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve naˉ le le เจ้าของหมายเลข k'oˆ laˇ hk'e le เจ้าของมิเตอร์ mawˇ peh le มิเตอร์ oˇ ve ca lawˬ ve paˍ, oˇ ve teˇ g'aˇ, oˇ ve hpaˇ ve g'a hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e tawˇ pa leh awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a ve law k'o yawˇ hui awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ maˇ yaꞈ pa taw leh maˇ g'a, maˇ g'a ve naˉ chaw g'a hpehꞈ piˇ ve law le. Hk'e k'o nawˬ g'a gaˇ k'o nawˬ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a cawˬ ve naˉ le, maˇ cawˬ k'o maˇ g'a ve, maˇ cawˬ k'o maˇ g'a le chi teˇ maˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ miˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ ve cawˬ ve le yawˇ. Aˬ miˍ hpfuhˇ yawˇ laˇ ve awˬ 900 ha pa hk'a gaˬ maˇ heˆ, 300 pa ceh tiˉ le. 900 ha pa hk'a gaˬ ceh tiˉ mehˍ le. Chi teˇ ha pa peuˬ a leh shawˉ teˇ ha pa cawˬ heˆ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ a ciˉ yawˇ laˇ ve le. 90 หน่วย hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ miˍ yehˇ leh 90 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui hk'e yehˬ k'a hk'aw le aˬ miˍ hpfuhˇ yehˇ k'ai ve 2300 หน่วย k'ai ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ 90 หน่วย laˇ htaˇ baˬ gaˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui aˬ miˍ hpfuhˇ a suhˉ teˇ ha pa nawˬ kaꞈ 500 hpaˇ g'a keu le. Oˇ ve chi lehˬ laˇ htaˇ baˬ gaˬ laˇ-oˬ ve le 90 หน่วย hpfuhˇ le yawˇ shawˍ aˉ laˇ-oˬ ve le, shawˍ nuꞈ tawˆ aˉ laˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o oˇ hk'e ma ceh tiˉ nawˬ g'a keu ve. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh 22 nyi 8 ha pa htaˇ law k'o kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw le คนพิการ hpehꞈ ve teˇ moˍ naˉ le. คนพิการ hpehꞈ ve teˇ moˍ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. คนพิการ hpehꞈ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw le teˇ g'aˇ ve 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve ceˇ le. 800 baꞈ g'a chehˇ ve 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve. Le hk'e k'o 1000 baꞈ k'ai ve naˉ, hpu yuˬ tawˆ g'a ve ceˇ mehˍ le chi le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ moˍ leh บัตรสวัสดิการแห่ง บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh บัตรคนจน teˇ yanˇ teˇ le. Hk'e te leh คนพิการ บัตร cawˬ ve teˇ moˍ chaw le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ha pa ve nyiˇ lawˬ k'awꞈ g'a ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hpu nyiˇ tawˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˬ htaˇ lo k'o yawˇ hui teˇ ha pa ve hiˉ ha g'a chehˇ ve le. Hk'e k'o hiˉ ha g'a chehˇ ve chi awˬ hk'e, nyiˇ ha k'awꞈ htehˍ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ ha k'awꞈ htehˍ laˇ k'o awˬ hk'e, พิการ hpehꞈ ve chaw teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e, teˇ ha pa ve 1000 baꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'e hpu yuˬ tawˆ hpehꞈ ve teˇ moˍ law le. Chi ve le nyiˇ suhˍ a shaꞈ caꞈ hkaˉ bon, บัตรคนพิการ awˬ hk'aw lo yawˇ hiˉ ha baꞈ g'a chehˇ ve oˇ ve le. Hk'e te leh คนพิการ hpehꞈ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ a k'oˆ ve naˉ le. Oˇ ve law k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo a shaꞈ 17 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o, teˇ g'aˇ ve nyiˇ ha baꞈ k'awꞈ g'a htehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน chi teˇ moˍ le บัตรคนพิการ teˇ moˍ law k'o hpu yuˬ tawˆ g'a ve ceˇ nyiˇ ha baꞈ ve le. Le oˇ ve k'o le hpu yuˬ tawˆ g'a ve ceˇ. Oˇ ve เบี้ยยังชีพ le hiˉ ha ve chaw hk'e k'o, oˇ ve teˇ ha pa le le hpu g'a chehˇ a ve le oˇ ve kaꞈ le. Oˇ ve co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve le teˇ moˍ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la maˇ jaˇ ve yoˬ le chi lehˬ le. Nawˬ hui ceh tiˉ meh ngaˬ kaꞈ liꞈ sa taˇ g'aꞈ nyi g'aꞈ nyi leh, yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh, jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve awˬ g'awˇ naˍ kanˉ te paˍ le. Chi hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o laiˉ g'aˇ law na chehˇ ve le. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga laˇ k'oˆ ve peuˬ laˇ teˇ ha pa htaˇ, jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ peuˬ ve yoˬ le. คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo hk'e te leh le awˬ nyi awˬ haˉ g'a ve chaw maˇ k'oˆ chiˆ sheˍ ve yoˬ le. กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ กรรมการ teˇ hpaˍ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu peuˬ law mehˍ le. Yawˇ hui k'oˆ ve le 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ yaˇ ehˉ awˬ meh caˇ laˇ cawˬ taˍ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le yawˇ hui caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga laˇ ve hpu chi le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpawˇ awˬ feu piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh 31 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le, hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo mehˍ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ caˉ le hpu chi teˇ diˬ yuˬ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ teˇ pawˆ teˇ htiˇ g'a k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Chi ve lehˬ hpu diˬ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le, mawˇ vuiˬ caˇ tuˬ pa caˇ tuˬ hku paw awˬ kaˍ awˬ nu piˇ laˇ ve maˇ heˆ le, hpu to piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ อนุบาล le อนุบาล taˍ leh อนุบาล ม.6 hk'a gaˬ le, ปวช ปวส kaꞈ g'a ve le. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le hk'e k'o, hpu chi laiˉ g'aˇ law na ve hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le k'oˆ ve le chi lehˬ le, yaꞈ nyi jeˬ daꞈ leh tawˆ la-oˬ le. Ha pa peuˬ hpawˇ 31 nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu chi teˇ diˬ le. A suhˉ htaˇ nawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, อนุบาล te leh ม.6 hk'a gaˬ ceh k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, อนุบาล te leh ม.6 chi awˬ hk'e ระดับชั้น oˇ teˇ moˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ hi chehˇ ve ปวช ปวส teˇ moˍ kaꞈ g'a ve law g'a ve le. ปวช ปวส kaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ กศน teˇ moˍ maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ heˆ ceˇ, chi liꞈ sa taˇ tawˆ la-oˬ law k'o laiˉ g'aˇ, laiˉ g'aˇ na la mawˬ le. Laiˉ g'aˇ chaw le, oˇ ve กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve geh awˬ na loꞈ e law le. Hk'e k'o shu kaꞈ liꞈ sa taˇ te leh hk'awꞈ feu laˇ chehˇ-aw le. Hk'e k'o กศน chaw yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ geh ceˇ. Hk'e k'o maˇ g'a naˇ le. กศน k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ การศึกษานอกระบบ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ baˬ hpawˇ hiˉ ve pa taw leh hk'e กระทรวงศึกษา awˬ hk'aw lo maˇ geh ve le. Yawˇ teˇ hpaˍ การศึกษาพิเศษ k'oˆ yawˇ hui teˇ moˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ ve yoˬ le. 31 nyi law k'o le, teˇ g'aˇ ve yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ chaw le, awˬ pa awˬ e laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'a teˇ k'o ngaˬ kaꞈ taˇ laˇ tuˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh le, hk'e te leh le, teˇ maˬ k'awꞈ na heꞈ le. Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve ศูนย์เด็กเล็ก awˬ hk'aw lo hiˉ chehˇ ve chaw อนุบาล maˇ gaˬ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Maˇ g'a ceˇ. อนุบาล 1 le, อนุบาล taˆ la-oˬ ve le, oˇ ve taˍ shawˍ k'ai ve ceˇ le, อนุบาล le. Oˇ ve taˍ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh ม.6 hk'a gaˬ te leh ปวช ปวส htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ te ngaˬ huiˉ ma yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ k'o le, teˇ g'aˇ ve 2000 g'a k'o, 600 baꞈ g'a tuˬ yoˬ naˇ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ha lehˬ a ve mehˍ le, dawˇ law a ve le. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yaˇ ehˉ htaꞈ ga ve chi lehˬ le, hpu chi teˇ diˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ca la กระทรวงศึกษาธิการ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ 11 laˬ g'aˇ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o hpu shawˍ ve law k'o le hk'aˬ ma le, 21600 laˬ hk'e g'a yehˇ law ceˇ mehˍ le. G'a yehˇ law ceˇ le, chi yaˇ ehˉ a ga ve naˉ le. Aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu internet hpu le. Hk'e te leh chi teˇ hkui teˇ law k'awꞈ tawˆ la ve shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le, oˇ ve internet hpu ga ve chi awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Internet hpu ga ve chi awˬ hk'e กศธช le, กศธช awˬ moˍ le yawˇ hui ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ leh liꞈ hiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ la k'oˆ ma. Teˇ maˬ chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ teˇ pawˆ tiˉ hteˇ gaˇ ve, yaˇ ehˉ hteˇ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e yawˇ มือถือ yehˇ leh awˬ hk'e teˇ ha pa le le, teˇ ha pa le le yawˇ hui โทรศัพท์ hpu g'a keu ve le. Hpu g'a keu, g'a vuiˬ yehˇ chehˇ ve chaw oˇ teˇ moˍ awˬ pon chi awˬ hk'e g'a สมัคร loꞈ e mehˍ le. G'a สมัคร loꞈ e ve hk'e k'o yawˇ ve เบอร์ aˬ ma le le, yawˇ ve โทรศัพท์ yehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve ค่ายมือถือ aˬ ma le k'oˆ leh g'a สมัคร ve law le. Maˇ สมัคร k'o shu maˇ ga laˇ mehˍ le. Oˇ ve nawˬ g'a สมัคร loꞈ e ve law hk'e oˇ ve awˬ lawˉ teˇ moˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh tawˇ pa law k'o 3BB hk'e ve le. Aˬ ma k'o naˉ 3BB leh oˇ ve TT aˬ ma le, oˇ ve teˇ moˍ le nyiˇ moˍ naˉ. Oˇ hk'e le ve yehˇ chehˇ ve le. Internet yehˬ hk'aw ve yehˇ chehˇ teˇ moˍ law kaꞈ g'a สมัคร ve law hk'e k'o, yehˬ oˇ ve maˇ heuˆ ve g'a กรอกข้อมูล piˇ ve le. Yawˇ a oˇ ve caˇ laˇ g'a keu piˇ ve le. Nawˬ hui kaꞈ yehˇ chehˇ ve k'oˆ law k'o hk'e caˇ laˇ g'a keu piˇ naˉ. Hk'e k'o a shuˍ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e oˇ hk'e le ve a k'awꞈ gaˇ law k'o hk'e cawˬ le, yawˇ ไลน์ hk'aw shoˍ laˇ ve cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve chi ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ peuˬ a haˍ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve baꞈ maˇ cawˬ ve chaw g'a-o laˇ ceˇ maˇ g'a le, baꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ na laˇ ve awˬ ปริญญาตรี hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ ceˇ chi ve awˬ maˇ g'a le, ปริญญาตรี law k'o le. ปริญญาตรี chi teˇ moˍ a kehˉ g'a maˇ ve le. Yawˇ hui teˇ pawˆ teˇ awˬ liꞈ hiˉ hpfuhˇ hk'aw yawˇ laˇ ve ceˇ le. รัฐบาล ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาลัย law k'o le, hk'a hteuꞈ hpfuhˇ naˉ le liꞈ hiˉ hpfuhˇ le. Ngaˬ hiˉ baꞈ mehˆ teˇ hkuˇ yawˇ laˇ ve ceˇ teˇ hkuˇ le. Teˇ hkuˇ le yaꞈ hk'aˇ เอกชน law k'o teˇ g'aˇ ve ngaˬ hiˉ baꞈ ceˇ le. Oˇ ve k'oˆ ve hpawˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, aˬ ma te leh yawˇ hui k'o yawˇ yaˇ paw nuˬ hiˉ chehˇ a ve ceˇ teˇ hiˉ ngaˬ ha baꞈ g'a ve ceˇ. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a heꞈ mehˍ le, hpu chi teˇ diˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a ve chaw, hpu chi teˇ diˬ awˬ hk'aw lo ve maˇ heˆ le, awˬ kaˍ awˬ nyu ve teˇ diˬ mehˍ le. Teˇ hiˉ ngaˬ ha baꞈ ve chaw maˇ heˆ le, maˇ g'a heꞈ le, chi teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a heꞈ le. Shehˆ chi teˇ nyi htaˇ g'a ve ceˇ chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ le. Shehˆ chi teˇ nyi le. Nawˬ g'a ve teˇ hiˉ ngaˬ ha baꞈ ve chaw le chi ve hk'aw ve teˇ diˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve oˇ ve ทุนเสมอภาค k'oˆ ve oˇ ve hk'aw ve heˆ le ngaˬ dawˇ ve le awˬ lawn k'oˆ ve kaꞈ รัฐบาล ga la taˍ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve nyiˇ hiˉ baꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le g'a ve awˬ nyi chaw shehˆ chi teˇ nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo htaˇ taˍ g'a ve ceˇ mehˍ le. Na cehˬ awˬ heˆ le teˇ pawˆ lehˬ le. Laiˉ g'aˇ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ na loꞈ la leh teˇ pawˆ tiˉ haˆ maˇ hk'awꞈ piˇ awˬ k'o ngaˬ leuˉ la dawˇ leh le. Oˇ ve kaꞈ na laˇ mawˬ k'oˆ yehˬ, ngaˬ kaꞈ na laˇ ve saˍ laꞈ nawˬ hui kaꞈ g'a awˬ laˇ hk'e k'oˆ laˇ leh, yawˇ k'o aˬ ma te nyiˇ hiˉ baꞈ g'a k'oˆ leh awˬ hk'e aˬ ma te teˇ hiˉ ngaˬ haiˬ ceh g'a law k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'e aˬ ma le k'oˆ piˇ ve le, ngaˬ maˇ g'a heꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a hk'e k'oˆ piˇ ve le. Maˇ g'a heꞈ ve chi maˇ g'a heꞈ le. Nawˬ k'oˆ leh ทุนเสมอภาค ทุนเสมอภาค k'oˆ ve oˇ ve yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ga ve cawˬ le รัฐบาล le. Yaˇ ehˉ htaꞈ piˇ ve le ปวช ปวส g'a ve ceˇ le teˇ g'aˇ ve nyiˇ hiˉ baꞈ ve chi le. Chi teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a ve le. Nyiˇ hiˉ baꞈ le อนุบาล taˍ leh ม.หก te leh ปวช ปวส le. Htaiˇ ve baꞈ g'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, htaiˇ ve baꞈ g'a cawˬ ve le. Hk'e te leh shehˆ chi teˇ nyi htaˇ taˍ g'a ve ceˇ. Chi teˇ hkui g'a oˬ ve chaw hpu chi teˇ diˬ awˬ hk'aw lo ve maˇ heˆ le. Na g'a oˬ hehˉ le teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'aˬ teˇ law k'awꞈ loꞈ e tuˬ leh, ข้อความส่งหลัง maˇ jaˇ leh le, k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a leh le. Maˇ hk'awꞈ, maˇ hk'awꞈ piˇ k'o, คอมเมนต์ te keu laˇ le. Hk'e k'o nawˬ เบอร์โทรศัพท์ tcuhˉ paˍ mawˬ piˇ leh, aˬ teˇ hkui shu naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve cawˬ ve law k'o le te loꞈ la piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ laiˉ law g'a kaˇ oˬ le, laiˉ g'a kaꞈ le dawˇ law a ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. ปวช g'a oˬ le, ปวช g'a ve le, ปวช ปวส g'a ve mehˍ le. ม.หนึ่ง ม.หนึ่ง ม.สอง kaꞈ g'a ve le, ม.หก hk'a gaˬ naˉ le. ม.หก hk'a gaˬ k'oˆ laˇ k'o ม.หนึ่ง ม.สอง ม.สาม ม.สี่ ม.ห้า ม.หก hk'a gaˬ ve le. อนุบาล k'oˆ laˇ k'o le, อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อนุบาลสาม ประถม le g'a peuˬ e ve naˉ le, ม.หก hk'a gaˬ ve le. Awˬ hk'e le chi ve awˬ ngaˬ ve yaꞈ puiˉ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ โทรศัพท์ ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le paˍ muꞈ laˇ taˍ ve le, aˬ teˇ hkui law k'o naˇ ma yoˬ le. Hpaw leh haꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hkui hk'e oˇ ve nawˬ maˇ cawˬ heˆ le. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ le. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve chi ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hk'e daꞈ ve sa taˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ daꞈ ve sa taˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mawˇ piˇ laˇ ve le, a shaꞈ caˉ ve le, Haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ leh awˬ hk'e ga daꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ g'a taˇ laˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ nyi awˬ hk'e cuˬ ehˉ k'awꞈ tcuhˉ leh oˇ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi kaꞈ haˍ g'awˇ ve aꞈ leuˆ a ve dawˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi awˬ ha k'awꞈ htawnˍ feu laˇ ve le. G'a oˬ mehˍ k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o teˇ k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve loˬ mehˍ le. Awˬ ha htawnˍ ve nyi a laˇ ve le, nyi a ve teˇ htaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o, piˇ paˍ taˇ piˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e aˬ miˉ aˉ htaˇ kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la mawˬ le. Yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le, ชมพูนุช k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ha le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ teˇ ha k'awꞈ taˇ loꞈ la ve chaw, awˬ meh maˇ feu laˇ mawˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ suhˉ kaꞈ nyiˇ ha baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ lawn chi ve kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ jehˬ awˬ le loˍ jaˇ tehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ te loꞈ la ve le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpu shehˆ hiˉ baꞈ hpaˆ cawˬ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a teˇ hkui a ciˉ g'a ca k'awꞈ vuiˬ htehˍ leh awˬ hk'e nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'awꞈ te daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw baꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh taˍ ve yoˬ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi baꞈ maˇ cawˬ ve laiˉ g'aˇ te loꞈ la oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e lawˇ a sheˍ mehˍ le, lawˇ a sheˍ. A ma te le k'oˆ k'o, huiˍ jaˇ sheˍ le, anˇ htaˇ shoˍ piˇ leh yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ teˇ hpaˍ law k'o g'a oˬ le. Yaꞈ puiˉ k'o g'a caˇ oˬ le. Hk'e k'o mehˍ naˍ maˇ mehˍ naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e kaꞈ ngaˬ dawˇ law k'o awˬ hk'e mehˍ jaˇ ve yoˬ hehˉ le. A ma te le k'o, haꞈ pehnˇ ve chi hk'a biˇ keu a ve le. Ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ keu a ve hk'e k'o, shu piˇ laˇ paˍ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ keu a ve yoˬ le. Hk'e k'o caˉ leh hk'e k'o le, g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le geh awˬ teˇ geh nawˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve le. Maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nyi ma taˇ luˬ le. Awˬ lawn k'o lawˬ loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ leuˆ hk'oˆ leuˆ, leuˆ peuˬ leuˆ te a ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, ngaˬ kaꞈ bon lawˬ a leh leuˆ a ve mehˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ le, maˇ g'a haꞈ ve awˬ pon teˇ hpaˍ kaꞈ le, g'uˇ suhˍ hpaˇ k'awꞈ caˉ leh g'a piˇ le. Nyi ma taˇ luˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ piˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ haˍ g'awˇ kaꞈ le, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw shu a hk'e le piˇ laˇ ve k'oˆ a k'o le heuˆ gaˇ ve cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. A chaw a shu yawˇ hk'aw yawˇ awˬ to yawˇ le, dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ yoˬ le. Shu maˇ shiˍ kaꞈ le neˇ hui shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ naˉ le, bon te k'o bon g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o bon te ve awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ k'oˆ daꞈ le, piˇ awˬ k'o piˇ ve le, piˇ k'o piˇ ve le. Awˬ hk'e le chi k'o na g'a oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nyi ma taˇ luˬ mehˍ le. Ngaˬ hui haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve yehˬ k'a chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le chaw kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'a shuˍ yoˬ le k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ ve naˉ, เราจะสู้ไปด้วยกัน k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ k'o le, teˇ g'aˇ le le maˇ baˬ daꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Paiˉ kaꞈ le, paiˉ kaꞈ tuˉ le paˍ le te g'awˬ tu leh teˇ geh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw law k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ la sheˍ mehˍ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ le caˇ tuˬ dawˬ a tuˬ maˇ cawˬ ve chaw oˇ teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ ngaˬ jehˬ le, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ jehˬ Messenger hk'aw te keu laˇ sheˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ oˇ ve chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui kaꞈ maˇ tawˍ mehˍ le. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˇ gaˇ piˇ sheˍ ve chaw cawˬ law k'o kaꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ law haꞈ yuˬ ve yoˬ le. บัญชี awˬ piˍ htaꞈ yuˬ mehˍ le. Oˇ ve hk'aw te loꞈ la law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui caˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ bon k'awꞈ te k'ai tuˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ geh le ngaˬ hui comment te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. YouTube hpawˇ k'aw lawˇ nyi le, YouTube hpawˇ ธงชัย แซ่หยาง le, kaꞈ toˇ ha fuiˍ laˇ ve le, มิถ้วยจะชิ le, สวัสดีค่ะ ce, สวัสดีครับ le, Promotion Menidi le, kaꞈ toˇ nyi ma ha fuiˍ laˇ lawˬ le, ชันชัยดูแล le, บ้านหมอผีฟังอยู่ครับ ce le, สวัสดีครับ le, mawˇ hpiˇ hk'aˆ ve ce, mawˇ hpiˇ hk'aˆ chi ce heh le, Promotion k'oˆ leh awˬ hk'e มาถึงแล้วนะ นาแสก็ได้กินแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ce, na sehˉ kaꞈ g'a caˇ oˬ ce, ha lehˬ ve yoˬ le nawˬ jehˬ le. ชื่อนามสกุล k'oˆ leh สวัสดีค่ะ เสียงดีทั้งสองคนเลย ce mehˍ le, nyi a nyi kaꞈ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ce le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce le, daꞈ yeˬ laˇ caˬ sehˉ kaꞈ teˇ haˉ teˇ haˉ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, kaˇ daꞈ jaˇ ce le. ชันชัยดูแล k'oˆ leh hk'e ได้ยินชัดมากครับ ce le. A yinˍ sehˆ liꞈ le, nyi ma suhˍ ha feu taˆ la ve law. Awˇ ใจ kaꞈ ngaˬ hui ve แฟนคลับ hpehꞈ mehˍ teˇ haˉ teˇ haˉ le, อ้อมใจ ve kaꞈ, yawˇ ve channel kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ teˇ g'aˇ le, อ้อมใจ channel le, kaꞈ tuˉ ha feu taˆ la ve law le. Hk'e k'o hk'e g'a kaꞈ g'a k'awꞈ share laˇ ve ceˇ mehˍ le, ชาญชัยดูแล le, แชร์แล้วครับ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, JC Mobile kaꞈ le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, daꞈ e laˇ ca shehˉ kaꞈ teˇ pawˆ laꞈ sheh awˬ ha k'awꞈ feu taˆ leh awˬ g'a piˇ laˇ ve law. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ laꞈ sheh awˬ ha laꞈ ma peuˬ lonˉ awˬ ha feu laˇ ve law le. Hk'e k'o, Ehˉ cawehˬ kaꞈ le, Ehˉ cawehˬ kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ leh awˬ g'a piˇ laˇ ve law le. ดีโม วันนี้แม่อายฝนตก แม่อายพ่อ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. สมชัย จากกู่ k'oˆ leh, คืนนี้แม่อายฝนตกหนักมากเลยค่ะ ceˇ le. Mehˍ ehˉ chaw kaꞈ na chehˇ law le. Mehˍ ehˉ chaw kaꞈ oˇ ve กล่องปันสุข g'a ve hk'a cawehˇ maˇ mehˍ le, nuˇ hpawˇ ve g'a naˍ maˇ g'a, maˇ g'a sheˍ naˍ maˇ suhˍ le. Nuˇ hpawˇ dawˇ k'oˆ leh hk'e g'a chehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e Oppo 12 k'oˆ leh, ฟังทุกวันเลยค่ะ คุณยาย ceˇ mehˍ le. คุณยาย a pi teˇ haˉ le na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Vivo ดอยปู่หมื่นฝนไม่ตก le. สละมาสละเปล่า วันนี้อำเภอฝางติดโควิดไหม Laiˉ laˇ yaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ le, chaw hpawˇ meuˇ hk'aw hpawˇ ceh k'oˆ a mawˬ le, mawˇ หางดง จอมทอง mawˇ hpawˇ teˇ k'oˆ a mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, GFFD le chi kaꞈ laꞈ sheh htaꞈ laˇ law ve, bon iˉ te ve naˍ maˇ suhˍ le, oˇ ve kaꞈ หนึ่ง ceˇ lehˬ หนึ่ง. น้องดาน่า บึ้ง kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu taˆ laˇ law ve, นามูจะฟะ le, TTTT kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu laˇ จะลาไง ceˇ le. Hk'e k'o hk'e, chi hk'e chi teˇ yoˬ le, YouTube hpawˇ le g'a piˇ laˇ chehˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon jaˇ mehˍ le, nawˬ hui g'a กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, aˬ miˉ aˉ htaˇ kaꞈ le, shehˆ ha hpaˆ yaꞈ puiˉ kaꞈ shehˆ ha hpaˆ geh chehˇ law le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ YouTube hpawˇ hk'e le, YouTube hpawˇ maˇ heˆ, Facebook hpawˇ le, YouTube hpawˇ g'aw poˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve พลอยพลอย k'oˆ leh le, hpu nyiˇ hinˉ baꞈ ve liꞈ hiˉ yehˬ awˬ neˉ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve hkuˆ k'awꞈ haꞈ aˉ tuˬ laˇ ceˇ le. Oˇ ve awˬ maˇ shiˍ le maˇ haꞈ taˍ le awˬ lawn k'o, chi ve awˬ neˉ hui yaˇ htaꞈ ga laˇ ve le teˇ pawˆ teˇ awˬ pa e htaꞈ piˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o mehˇ liˇ ta liˇ saˍ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi mehˇ a e วันดีนอก hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. ชีวิตยังมีหวัง k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ awˬ bon jaˇ le. Na wan na wan k'oˆ leh haˍ jaˇ ve chaw awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ piˇ le. วิลาวัน จะกะ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma ngaˬ kaꞈ taˇ laˇ ceˇ le. วิลาวัน le จะกะ le aˬ teˇ hkui Messenger hpawˇ teˇ hk'e k'awꞈ htaˆ la laˇ le, maˍ le ba chi feu laˇ le. Le, yaˇ ehˉ paw la geh heˍ ve teˇ moˍ hpu hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ le. Yaꞈ puiˉ liꞈ sa taˇ maˇ g'a yuˬ e laˇ le. Kuˉ htiˆ hpawˇ kaˇ daꞈ jaˇ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ bon jaˇ le. Kuˉ htiˆ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kuˉ htiˆ hpawˇ kaˇ ga caˇ chehˇ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ le a naˍ hkuˇ viꞈ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ. อาริสา อาริสา k'oˆ leh สวัสดีค่ะ อำเภอเวียงป่าเป้าก็ฟังอยู่ค่ะ ceˇ le. Viˇ paˍ pawˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ. รักเดียวใจเดียว k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ hpaˍ mawˬ hpawˇ meh haw shawˉ hpawˇ chehˇ ve chaw ceˇ le. Sehˉ miˬ caˍ faˆ k'oˆ leh g'a ve aꞈ kehˉ piˇ ve lehˬ awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ maˇ cawˬ leh te maˇ g'a ceˇ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw le, haˍ tehˬ tehˬ ve teˇ moˍ law k'o, saˍ laꞈ caˍ hkaˇ bon geh k'awꞈ caˉ daꞈ laꞈ ceˇ mehˍ le. Le naˉ shiˉ bon le, naˉ shiˉ bon na meh ve awˬ lawn sa taˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'a shuˍ yoˬ le. Caꞈ puiˉ caꞈ u k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, baꞈ maˇ cawˬ k'o, shu chaw kaꞈ maˇ shawˍ laˇ law mehˍ ceˇ. Oˇ hk'e taw taw maˇ heˆ le, รัฐบาล ga laˬ ve maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e taw taw nyi ma taˇ i piˇ, awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ le. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ k'ai, caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai. Nawˬ hui ceh tiˉ maˇ g'a maˇ heˆ le. Nawˬ hui hk'e le hk'a shuˍ shuˍ ve chaw kaꞈ pehˇ jaˇ sheˍ le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ jehˬ awˬ ha shuˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ga maˇ g'a ve oˇ hk'e ve chaw kaꞈ cawˬ law le. Chi pa taw leh hk'e, nawˬ aꞈ kehˉ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve chaw kaꞈ pehˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ ga ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a, awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o hk'e teˇ nyi teˇ nyi Pampers g'a keu leh g'a chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, chaw teˇ hpaˍ law k'o yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ ga maˇ g'a ve hk'e kaꞈ, yawˇ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le shawˉ awˬ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ nyi cawˬ sheˍ pa taw leh le. Hk'e k'o, yawˇ awˬ viˉ paˍ yawˇ taꞈ caꞈ uiˍ k'oˆ leh neꞈ g'a piˇ ve maˇ na g'a sheˍ ceˇ. Chi ve chi liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ yawˇ liˇ feu laˇ ve k'oˆ ma le, k'aw shawˍ htawˇ chaw e te neꞈ ga ve le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ nawˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ nyi le, liˇ cawˬ ve le oˇ ve awˬ hk'aw g'a k'awꞈ keu ve le. K'aw shawˉ nawˬ maˇ g'a mehˍ le, mehˆ in hkiˇ ngaw teˇ g'aˇ k'oˆ leh na laˇ ve le maˇ g'a le. Viˇ chai ehˉ yiˍ k'oˆ leh hk'aˇ fai chi ngeu soꞈ g'a ve le, ceˇ ngeu soꞈ maˇ g'a le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ miˬ ไฟฟ้า hpfuhˇ awˬ hk'aw lo shu shawˍ tawˆ aˉ laˇ-oˬ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh kaꞈ le shawˍ tawˆ aˉ laˇ-oˬ ve le. Le, บุษบา จ่าฟ้า ได้ทุกจังหวัดหรือเปล่าคะ ceˇ. Chi yaˇ ehˉ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ nyi hiˉ baꞈ ve chaw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le teˇ จังหวัด le le hk'a shuˍ ehˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ chi teˇ laˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le ve yaˇ le. จบ ป.ตรี แล้วจะได้คืนไหมครับ ceˇ. Maˇ g'a-oˬ le, hiˉ poˍ k'o maˇ g'a-oˬ mehˍ le. ปวช ได้ไหมครับ ceˇ. G'a ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ ha pa teˇ hk'awꞈ, ha pa teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, kuˉ hti-oˬ ve maˇ hk'e k'oˆ le naˍ le, maˇ na g'a le. Le teˇ maˇ laˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ g'aw nyi a le. คนที่เรียนปริญญาตรีได้ไหม maˇ g'a le. ปริญญาตรี law k'o nyiˇ hinˉ baꞈ ve maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hiˉ hpfuhˇ a cuˇ yaꞈ ve law k'o teˇ hkuˇ le, kaꞈ chaw k'o ngaˬ hinˉ baꞈ gaˬ laˇ ve ceˇ le. Baꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a naˉ le. Awˬ hk'e le chaw awˬ na awˬ ve yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ cawˬ ve law k'o, โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ mai shehˆ saiˉ hpaw ve mehˍ le. Le โทรศัพท์ naˍ baꞈ a maˇ le naˍ teˇ peuˬ k'oˆ piˇ-a. 091-069-9998 le. Tuˬ nyaˆ k'awˇ teˇ, tuˬ nyaˆ hkawꞈ k'awˇ, k'awˇ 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 hiˉ, naˍ baꞈ chi ve htaꞈ te loꞈ la sheˍ mehˍ le. Naˍ baꞈ chi ve htaꞈ te loꞈ la sheˍ le. โทรศัพท์ maˇ te loꞈ la heꞈ htaˇ, teˇ peuˬ k'oˆ a le shu k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ ba chi hk'aw loꞈ la ve laˇ chaw le yehˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve aꞈ te caˉ, k'awꞈ te caˉ daꞈ la ve yoˬ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hpfuhˇ ca yuˬ e laˇ, ca yuˬ la k'oˆ naˍ maˇ heˆ leh nawˬ ve หมายเลขบัญชี feu a k'oˆ naˍ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ yawˇ k'awꞈ caˉ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ ma na e miˇ, awˬ viˉ paˍ na e miˇ k'oˆ leh a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ pon te puiˉ jaˇ lawˬ ceˇ le. Awˬ hk'e le, aoˬ, awˬ saiˉ loꞈ le, ngaˬ ve chi g'a tawˆ e heꞈ law le, chi tawˆ e haꞈ le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ te loꞈ la loˬ le. Awˬ hk'e le naˆ mai mehˍ le. สวัสดีค่ะ Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ Htaiˇ liꞈ hpehˇ hkawˇ a maˇ suhˍ leh, Laˇ huˍ liꞈ a maˇ bvuhꞈ puiˉ leh awˬ chawˇ k'oˆ keu gaˇ jaˇ. Eˬ, haˉ k'oˆ ka nyi teˇ pawˆ lehˬ hpaw ve yoˬ. Awˬ bon te leh, liꞈ maˇ suhˍ kaꞈ yaˇ htawˇ laˇ shaˍ, awˬ piˍ pehꞈ laˇ leh miꞈ hpaw leh, teˇ nyi le le awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma tawˇ paˉ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ leh, a naˍ k'oˆ maˍ laˇ leh awˬ bon jaˇ hk'e te leh, meuˇ ceˇ tuˬ saˍ laꞈ Fiˉliˆ-moˍ teˇ shawˉ liꞈ le, nyi shawˉ shehˆ naˍ liꞈ hpaˇ awˬ naˍ liꞈ awˬ bon maˍ ve, awˬ bon jaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le, hk'aˬ nyiˇ ha pa le, awˬ kaꞈ chehˇ ve le, awˬ meh aˬ ma meh g'aꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve, awˬ kaꞈ nu ve law k'o, awˬ nyi haˉ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ awˬ meh g'aꞈ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ g'aꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ lehˬ awˬ viˉ ma na htiˇ meh ehˉ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ bon maˍ ve leh nawˬ hui meh paˉ ve aꞈ na chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e le, eˬ le, nawˬ naˉ uˉ te tuˬ ve teˇ pa bon maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Teˇ nyi le le hpaw na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve hk'e te leh, teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh chehˇ kuiˬ aꞈ maˇ htu laˇ leh, awˬ hk'e awˬ nyi haˉ maˇ k'oˆ, te leh awˬ nyi haˉ g'aꞈ k'oˆ maˍ leh chehˇ kuiˬ g'aꞈ k'oˆ maˍ leh saˍ laꞈ awˬ meh g'aꞈ tuˉ k'oˆ maˍ, awˬ bon te leh meuˇ teˇ tuˬ saˍ laꞈ Fiˉliˆ-moˍ hk'e te k'oˆ maˍ k'oˆ piˇ-a, awˬ bon jaˇ mehˍ. Eˬ, awˬ kaˍ awˬ nyi ve ngaˬ hui shu aꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Eˬ, nawˬ saˍ laꞈ Fiˉliˆ-moˍ ve naˍ k'o, eˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, oˇ ve kaꞈ oˇ ve teˇ hk'a naˉ le. Awˬ hk'e le, awˬ hk'e mehˍ le, awˬ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la piˇ le. Eˬ le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh caˉ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ laˇ le. Awˬ kaˍ nu ve k'o, shu ve aꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve maˇ heˆ leh hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ gaˇ ve le. Oˇ, maˇ miˬ hpawˇ chehˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le chehˇ leh chi na chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve a caˉ daꞈ tcuh gaˇ ve le. Oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ chaw kaꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve chaw, a ciˉ maˇ cawˬ hehˉ le. Chi ve awˬ lawn yuˬ leh k'oˆ ve law k'o le, hteˇ ve chi ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ le. รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn le. Tawˇ shaˍ feu daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ-aw le. Awˬ hk'e le hk'e k'o nyiˇ shaˍ teˇ shaˍ k'awꞈ te loˍ laˇ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ suˆ tawˆ e law le, oˇ teˇ g'aˇ te chehˇ a leh le, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ le. Awˬ hk'e le teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˇ maˇ g'uˇ suhˍ naˉ uˉ te tawˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, te loˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ shaˍ teˇ shaˍ le, shehˆ shaˍ le, haꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui ceˇ haiˉ mehˆ la hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hto feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nyiˇ shaˍ k'awꞈ hpawˇ haꞈ a haꞈ le, te loˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tiˉ tawꞈ tiˉ tawꞈ tiˉ tawꞈ maˇ cawˬ leh naˍ. Te loˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Te loˍ laˇ mehˍ le, a meh teˇ hkui zuhꞈ meuˇ maˇ k'a laˇ mehˍ le. Te gaˇ ve awˬ lawn cawˬ law k'o le, tawˇ shaˍ feu ve maˇ k'oˆ le, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi le chi hk'e oˇ hk'e gu k'oˆ laˇ gaˇ ve maˇ heˆ leh, chi a ciˉ htehꞈ oˇ ve a ciˉ htehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve kaꞈ le hpehꞈ-aw le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, chi ve ciˉ htehꞈ a laˇ maˇ heˆ, chi ve a ciˉ maˇ jaˇ law, a ciˉ yuˬ yawˇ a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Messenger hk'aw ข้อความ taˇ suhˍ keu a laˇ sheˍ le. Awˬ hk'e le, hello. Hello. Oˇ ve nawˬ hpawˇ na chehˇ ve teˇ maˬ huˉ a heꞈ, maˇ heˆ k'o nyiˇ hkawˇ k'ai law. Facebook na chehˇ ve, maˇ heˆ k'o YouTube hpawˇ na chehˇ ve huˉ a sheˍ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o nawˬ อันนี้เป็นไอ้ที่ดูไลฟ์สดอันนี้อยู่หรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ อ๋อ อันนี้เป็นเบอร์ ผมโทรมาจากเบอร์เนี่ยพี่ ใช่เปล่าครับ ใช่ค่ะ เห็นมัน ใช่ค่ะ คือต้องทำยังไงถึง ไอ้ เขาบอกว่าแจกตังค์เนี่ยใช่เปล่าครับพี่ โอ้ ไม่ได้แจกตังค์นะคะ ไม่ได้แจกตังค์นะ อ๋อ เขาให้ทำอะไรครับ ให้บริจาคเนี่ย แล้วแต่ค่ะ อันนี้พอดีเรามีโครงการปันรักปันสุขเนาะ แต่ว่าแจกไปแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังรับบริจาคครับ รับบริจาค อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีค่ะ Hk'aˬ hk'e ve laˬ naˍ maˇ suh le. Awˬ hk'e teˇ saiˉ k'awꞈ haꞈ le. Hello. Hello. Hello, shaˍ maˇ ngaˬ teˇ peuˬ na gaˇ ve awˬ. Ceˇ maiˍ lo chehˇ a ve yaˇ teˇ moˍ aˉ hk'aw aˉ hpuˇ mehˍ hpawˇ pawehˇ cawˬ leh 28 nyi k'o k'awꞈ la g'a naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ leh a ciˉ na nyi gaˇ k'o, iˉ ve chehˇ kuiˬ hpawˇ cawˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Awˬ, k'awꞈ la hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ chi nawˬ hui mehˍ ehˉ-oˬ le, hk'aˆ hk'aw hk'aˆ liˇ tehˬ ve teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi heꞈ le. Teˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve hpehꞈ heꞈ mehˍ teˇ hkui-aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ k'o tuꞈ k'oˍ to ve aˉ hpuˇ mehˍ ehˉ teˇ k'o hk'aw taw maˇ cawˬ ve pa taw leh, hk'aˇ lawˇ ve teˇ k'o maˇ cawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai k'awꞈ la ve yoˬ. Pa haˉ cawˬ ve naˍ dawˇ leh awˬ chi k'ai k'ai laˬ laˬ ve aꞈ. Maˇ cawˬ maˇ cawˬ, k'ai k'ai laˬ laˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ haiˉ ceˇ maˬ yaꞈ k'aw maˇ hoˆ mehˍ le. Hpaw a ve ceˇ maˬ mehˍ ehˉ awˬ k'ai kaꞈ maˇ hoˆ le. Hpaw a ve k'ai hpehꞈ-aw. Taˇ vaˇ k'o te tuˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Taˇ vaˇ k'o te tuˉ hpehꞈ ve chi pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ hui leh nawˬ hui hk'aˆ hk'aw k'awꞈ la ve chi awˬ hk'e hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve chi nawˬ hui hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ g'a na ve le. Hk'aˬ maˬ kaꞈ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ g'a na ve yoˬ. Maˇ te le k'oˆ k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o hk'aˆ hk'aw hoˆ a ve le. Chaw meuˇ hk'aw ve ceˇ maˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la ve maˇ k'awꞈ la tcuh ve le. Yawˇ kaꞈ tuˬ ve 14 nyi mehˍ le. Chaw ceˇ maˬ ve kaꞈ awˬ shaˉ hk'aw k'oꞈ e gaˇ law k'o teˇ hpaˍ law 14 nyi g'a kaꞈ tuˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui yawˇ hui geh awˬ teˇ k'o teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ chi a yiˇ uiˍ ve awˬ nyi ma hkehˉ caˇ ve yaꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve pa taw leh awˬ chi hawˉ kaꞈ tuˬ ve lehˉ ceuˬ ca cawˬ law k'o maˇ k'awꞈ la naˍ dawˇ leh na nyi ve. Yawˇ hk'aˬ chehˇ a ve le. Ngaˬ hui aˉ hpuˇ mehˍ ehˉ hpawˇ maˇ heˆ, nawˬ hui yaˇ hk'aˬ hk'e chehˇ a le. Awˬ chi mehˍ ehˉ awˬ k'awꞈ la k'oˆ ve. Awˬ chi oˇ ve shaˉ kaꞈ pehˇ awˬ kaꞈ teˇ ca nyiˇ ca chehˇ a ve. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'o iˉ hpehꞈ-aw. Shaˉ kaꞈ pehˇ ve pa maˇ cawˬ le. Awˬ kaꞈ nu ca vaꞈ k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve. Nyi ve le, nyi ve awˬ ti nyiˇ chi k'awˇ ca vaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw, maˇ kaꞈ tuˬ a tuˬ loˍ le. Chaw teˇ ca vaꞈ awˬ hk'aw, shaˉ kaꞈ pehˇ awˬ ve shehˆ ca leh awˬ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ aˉ hpuˇ oˇ ve mehˆ coˇ ve kaꞈ teˇ ca chehˇ a ve k'o shaˍ laꞈ ma ngaˬ yaˇ. K'awꞈ la hpehꞈ-aw k'o iˉ hpehꞈ-aw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw. Chi hk'aˆ hk'aw leh shu teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ k'o le. Hk'aˆ hk'aw teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw. Hk'e te leh awˬ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ tiˉ na gaˇ leh awˬ baˬ awˬ chi awˬ hk'aw chehˇ a k'o cawˬ maˇ k'oꞈ e naˍ oˇ hk'e naˍ dawˇ leh maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Paˉ maˇ cawˬ le oˇ ve. Oˇ ve maˇ cawˬ, paˉ maˇ cawˬ k'o iˉ hpehꞈ-aw k'o iˉ hpehꞈ-aw. Maˇ cawˬ k'o hk'awꞈ hk'oˆ hk'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve. Nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ ve le naˍ, mehˆ ehˉ hk'aˬ ma hk'aˇ le. Oˇ ve mehˆ ehˉ awˬ ve Beˍtaˍniˆ ve shaˍ caˬ shawˉ teˇ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ piˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˍ la le yaꞈ sheh htaˇ haꞈ maˇ g'a ve le, saˍ iˍ shawˉ naˍ leh le. Oˬ htoˇ, Yaꞈ sheh k'awˇ g'aˇ te loˍ la law le, teˇ pawˆ k'awꞈ te loˍ la le. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te chehˇ leh le, haꞈ la maˇ g'a ve le k'awˇ shaˍ e te loˍ la law le awˬ hkeh le. Hello, hello. Oˇ ve g'a huˉ a heꞈ ve mehˍ, naꞈ uˉ te tawˆ a dawˇ k'o le maˇ heˆ k'o nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ k'ai ve. Hello. Aw, piˇ laˇ-oˬ, piˇ laˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ ve beu maˇ k'awꞈ tawˆ g'a leh, aˬ meuꞈ teˇ hkui nawˬ ve cehˬ pehˍ cehˬ le, aˬ meuꞈ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ hto laˇ le. Aˬ sheh teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˍ laˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ hpaw laˇ haˍ le, hiˉ pawˆ te loˍ laˇ law le, haꞈ la maˇ g'a leh teˇ g'aˇ yaw chehˇ leh le yaꞈ sheh le. โทรศัพท์ te loˍ la leh ngaˬ haꞈ laˇ k'o le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ hpaw na chehˇ ve chi huˉ a laˇ mehˍ le, maˇ heˆ k'o nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ k'ai ve le. Awˬ hkeh le teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˍ la law. Hello. Aw, taˇ laˇ hpehꞈ ve aˬ meuꞈ teˇ hkui maˍ le ba chi feu laˇ. Viˉ la va caꞈ kaꞈ ceˇ le, saꞈ caꞈ hkaˇ bon yawˇ hpfuhˇ leh piˇ a laˇ piˇ le, maˍ le ba chi le. Yoˬ leh maˇ jaˇ leh, yoˬ leh viˉ la va caꞈ kaꞈ, maˇ jaˇ leh maˇ mawˬ e ve hehˉ aw. Piˇ to laˇ-oˬ le chi le naˍ. Nawˬ teˇ hkui oˇ ve chi Facebook hpaˇ a ciˉ te laˬ nyi le. Yawˇ te laˬ-oˬ ce k'o yaꞈ. Viˉ la va, viˉ la va te leh hk'aˬ hk'e teˇ maˬ nawˬ sheˍ viˉ la va maˇ meh jaˇ peh jaˇ la. Viˉ la va htaiˇ ve te ve laˇ. Htaiˇ ve awˬ meh bvuhꞈ ve laˇ sheˍ, htaiˇ ve awˬ meh bvuhꞈ mawˬ ve yoˬ. Viˉ la va yoˬ yoˬ, a sheˍ g'aˇ ve. Teˇ hkui ngaˬ nawˬ ve Facebook ca maˇ mawˬ heˆ. Viˉ la va caꞈ kaꞈ awˬ. Viˉ la va caꞈ kaꞈ le. Oˇ yaˇ ehˉ awˬ ha awˬ ha huˉ htaꞈ mawˬ ve laˇ. Awˬ hk'e awˬ hk'e mawˬ e. Feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˇ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ e. Bon uiˍ jaˇ e. Hk'e le, taˇ laˇ gaˇ ve, ce le taˇ laˇ gaˇ paˍ k'o taˇ laˇ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ te loˍ la heˍ le, teˇ saiˉ hpawˇ laˇ haˍ, shehˆ saiˉ k'awꞈ te loˍ laˇ law yaꞈ sheh taˇ le. Teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te chehˇ a k'o le, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te loˍ laˇ ve haꞈ la maˇ g'a tuˉ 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 k'ai ve le. Hk'e k'o teˇ saiˉ k'awꞈ hpawˇ laˇ heˍ le yaꞈ puiˉ. Teˇ saiˉ hpawˇ laˇ k'o peuˬ e yoˬ mehˍ le, awˬ leh meuˇ teˇ saiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ saiˉ yoˬ mehˍ le. Le awˬ leh meuˇ teˇ saiˉ yoˬ mehˍ le, chi teˇ saiˉ haꞈ aˉ k'o le jehˇ yoˬ hehˉ le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ Facebook hai Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ aˬ laˬ hk'e awˇ ha g'aˇ hk'e gaˬ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. ลำบากมาก นาโบ บูสี k'oˆ leh ลำบากมาก ช่วงนี้ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเลยตอนนี้ laiˉ g'aˇ kaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ le hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e le, caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e teꞈ chiˉ g'aˇ kaꞈ caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ paˍ cawˬ ve mehˍ le. Baꞈ maˇ cawˬ kaꞈ hpu teˇ hpaˍ law k'o baꞈ maˇ cawˬ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ a leh le. Hk'e k'o hk'e, baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ pon, Laˇ huˍ le โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ awˬ pon Laˇ huˍ naˉ teˇ peuˬ k'o Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ceh tiˉ ga daꞈ ve mehˍ le. Shu chaw ceuˬ a law k'o maˇ ga heˍ hehˉ le awˬ lawn k'o chaw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chaw le Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le. Shu ve chaw ceuˬ law k'o awˬ hk'e shu ga paˍ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e shu ga paˍ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ga paˍ maˇ cawˬ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ ga tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui teˇ saiˉ k'awꞈ te loꞈ la sheˍ mehˍ le. Vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ k'awꞈ te keu a laˇ sheˍ le. A teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te chehˇ la k'o nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la le. Teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ te loꞈ la laˇ mawˬ le. A sheh teˇ hkui Yaꞈ puiˉ naꞈ oˉ maˇ g'a te a law k'o, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a, zuhꞈ maˇ mehˍ ve oˇ hk'e ve naˉ chi te doꞈ la awˬ hkawˇ ni. Yawˇ cho saiˉ ve k'o, cho saiˉ ve taˇ te mehˍ le, teˇ pawˆ teˇ te loꞈ la le, cho saiˉ ve taˇ te le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, chi hk'e ceh g'a maˇ k'awꞈ tawˆ gaˇ k'o taˇ te jo loˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, a pa caˬ lonˉ a mehꞈ na htiˇ le San Francisco hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ awˬ le g'a caˇ g'a dawˬ le. Hk'e k'o leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve chaw le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ leuˇ leh le Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ g'a ga haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Visalia hpawˇ kaꞈ chehˇ maˇ le, Minnesota hpawˇ kaꞈ chehˇ a ve le, laiˉ kaꞈ chehˇ a ve le, San Francisco hpawˇ kaꞈ le, hk'e kaꞈ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ kaꞈ, neˉ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ leuˇ leh le a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a ga haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. A pa caˬ lonˉ leh awˬ hk'e a mehꞈ na htiˇ chi awˬ hk'e ngaˬ pa ngaˬ e le ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le le yawˇ hui g'a ga laˇ chehˇ ve le peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e teˇ hkui hk'a gaˬ hk'e k'o hk'e teˇ haˉ le le le, taˇ vaˇ kaꞈ taˇ hkuiˇ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a ga laˇ chehˇ ve chi hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le hk'awꞈ teˇ hk'awˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ htaꞈ maˇ leuˇ ve chi hk'e le ve chaw chi awˬ caꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui 30 hk'awꞈ hpaꞈ chehˇ ve le. Kaˇlaˇ miˬ chehˇ ve 30 hk'awꞈ hpaˇ chehˇ ve kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ leh awˬ hk'e naꞈ oˉ te daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ a kaˉ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chaw hpawˇ chehˇ ve kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le. Htaiˇ miˬ awˬ ceh chehˇ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw puiˉ-oˬ. Htaiˇ hkawˇ kawˇ lawˇ hkawˇ teˇ k'awꞈ yaw k'ai taˇ k'awꞈ te le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, kawˇ lawˇ hkawˇ yaw kaꞈ Htaiˇ hkawˇ yaw kaꞈ maˇ piˇ piˇ le. Laˇ huˍ naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu Laˇ huˍ hpehꞈ ve shiˍ la dawˇ leh le, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ yaw ve yaꞈ taw ve kaꞈ k'awꞈ te ve k'oˆ ma le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ mehˍ le. Caˬ hkaˇ po ceh laˬ k'o lehˬ, a poˍ nyiˇ le nyiˇ le, miˉ chaw keu va la va la ve g'a hpfuhˇ mehˍ le. Shu paˇ awˬ k'ai ve kaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e ve law k'o le, saˍ laˍ sehˉ hpaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve cawˬ le, chaw kehˉ k'oˆ ve ceˇ. Chaw kehˉ le. Oˇ hk'e teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ gaˇ sheˍ leh naˍ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh naˍ maˇ cawˬ leh naˍ, TikTok TikTok teˇ naˍ htiˇ awˬ yanˇ peꞈ laˇ shaˍ le. Hk'e k'o nawˬ oˇ ve yawˇ tawˇ shaˍ laˇ k'oˆ ve nawˬ g'a te piˇ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ oˇ tawˇ shaˍ laˇ k'oˆ leh, a ve teˇ nawˬ meh k'awꞈ tiˉ pehˍ law. Hk'e le hk'e k'o maˇ cawˬ hehˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ teˇ meunˍ g'aˇ hpaˇ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ le, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ le, hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a shuˍ yoˬ le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ heˍ le saꞈ ca hkaˉ bon. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hello, chi teˇ g'aˇ zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'ai, maˇ k'ai la hkiˉ leh. Oˬ, nawˬ ve fehˉ a ma le naˍ. Teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ shaˍ ca hkaˉ bon nawˬ caˉ faꞈ nyi sheˍ. Chi ngaˬ oˇ ve message hk'aw faꞈ keu laˇ chehˇ ve le. Teˇ peuˬ mehˍ le. Message maˇ heˆ nawˬ kaꞈ. Yoˬ le, ngaˬ maˇ, oˬ, maˇ nyi hui ve le, awˬ meuˍ e sehˆ tau ceˇ, meuˍ e sehˆ tau. Teˇ peuˬ law sheˍ le. Teˇ hkui ngaˬ laiˉ suhˍ awˬ hk'aw maˍ le ba chi paˍ moˍ a laˇ oˬ ve le. Maˇ yuˬ puiˉ leh ceˇ. Meuˍ e a ma naˉ teˇ peuˬ heˍ le. Meuˍ e sehˆ tau, Htaiˇ liꞈ baˬ laˇ. Sehˆ tau, sehˆ tau teˇ hk'e heˍ mehˍ le. Nawˬ oˇ ve meuˍ e sehˆ tau, oˇ ve aˉ poꞈ nyiˇ e teˇ g'aˇ laˇ maˇ heˆ leh aˉ poꞈ nawˉ e teˇ g'aˇ laˇ. Laˇ yehˬ suhˍ, awˬ shaˉ te a ve awˬ hkehˇ moˍ moˍ suh teˇ g'aˇ yoˬ hehˉ le. Eˬ, feu a laˇ ceˇ saꞈ ca hkaˉ bon yawˇ message hpawˇ le. Nawˬ ve message hpawˇ meuˍ e sehˆ tau oˇ laˇ yehˬ suhˍ shaˉ te a leh laꞈ, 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 Laꞈ sheh tawˆ kaꞈ mui a ve dawˇ haˍ ngaw ngaw te leh le. Nawˬ laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ shehˆ suhˍ hpu yaꞈ mehˍ laˇ. Laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ shehˆ suhˍ hpu yaꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ yawˇ tawˆ daꞈ leh suhˍ a laˇ, ngaˬ viˉ paˍ yawˇ kaꞈ nyi yawˇ ve cawˬ ve naˉ yawˇ kaꞈ yawˇ te maˇ puiˉ leh le. Hk'e te leh awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui taˇ laˇ ve hk'aˬ ma kaꞈ maˇ k'oˆ, 50 baꞈ maˇ k'oˆ, 1 lawˬ baꞈ maˇ k'oˆ, 1000 baꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ meh ciˉ htoꞈ a laˇ le, a ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ nyi kaꞈ caˇ laˇ te leh awˬ hk'e Facebook hk'aw hk'a leh keu laˇ ve mehˍ le, hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve, a shu teˇ g'aˇ ve le, teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh mehˇ law k'o kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ le. Hk'e le awˬ bon jaˇ mehˍ. Nawˬ hk'aˬ chehˇ ve naˇ. Oˇ ve teˇ k'o yoˬ naˉ. Oˇ ve teˇ k'o yoˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ ve maˇ tawˆ la mawˬ hk'aˬ hk'e te leh naˍ, oˇ hk'e le ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e hpu sho peuˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ bon ciˉ k'oˆ a laˇ le. Nawˬ hk'aˬ chehˇ le naˍ, awˬ nyi ma nawˬ meuꞈ e sehˆ taˍ-oˬ le, hk'aˬ chehˇ le naˍ. Oˇ, Sakura le cawˬ le, maˇ vuiˇ le, ngaˬ hui teˇ a hpu tiˉ chehˇ a ve law le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Chehˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ chi awˬ hk'aw k'oˆ te maˍ laˇ maˇ heˆ mehˍ le, OK k'oˆ mehˍ le. OK le. OK, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ e. Ha lehˬ jaˇ le. Saˍ ca hkaˉ bon nawˬ teˇ g'aˇ nyi k'awꞈ te loˍ la ve law. Dawˇ yaꞈ tuˬ taˇ te k'oˆ ma. Teˇ hkui laˇ awˬ yaˇ dawˇ hpiˇ a ma te saˍ laꞈ chi hk'e te laˇ dawˇ k'o le. Chi ve OK k'oˆ ve le, OK le. OK le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ haˉ le, saˍ ca hkaˉ bon le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ leh awˬ hk'e g'a ga taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, piˇ mehˍ. สวัสดีครับ บ๊ายบาย Sawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'a mi la piˇ mehˍ le.